Шьҭарнахыс афизикеи абиологиеи рмаҭәарқәа рҵара ашкол хәыҷқәа рзы еиҳагьы еиҳа аинтерес ацлоит. Абжьааԥныҵра иурҭақәа зегьы рҟны аҵаҩцәа уи амаҭәар ашьҭкаара атеориала иазнеиуазгьы, иахьа инаркны хаҭала 10-тәи ашкол аҵаҩцәа апрактика ахархәара азырулоит. Алабораториатә комплекс ашкол аҭара алшара ҟалеит Аҟәа ақалақь Ахадареи Москва ахаҭарнакреи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Иахьатәи ахҭыс инадҳәаланы, зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Москва ақалақь Ахадара, ҷыдала Сергеи Евгени-иԥа Черемин дызхагылоу адепартамент, насгьы ара аҭыԥ аҿы аус зуа, Дом Москвы ҳәа иҟоу аусбарҭа ахаҭарнакцәа зегьы. Агәаанагара ҳамоуп, ари даараӡа ицхыраагӡоуп ҳәа аҵаҩцәа рзыҳәан, аҵаҩцәа рзыҳәан. Иаҭаху ақьаадқәа зегьы еиқәҳаршәеит, ирзыҳашьҭит уахь Москва, абас, ну, ахәыҷқәа ирҭаху амаҭәарқәа зегьы анаҳҵеит асиа, дара иаҳхаҵгылеит, иаҳҭахыз зегьы ҳзаарышьҭит. Иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы аларҵәара зауа аҿыц технологиақәа хымԥада аҭыԥ рымазароуп ашколқәа рҿы. Уи иалнаршоит аҵаҩцәа рҵаратә процесс еиҳагьы аҩаӡара ашьҭыхра. 10-тәи ашкол иазыҟаҵоуп аҳамҭа ссир, еиҭаҵуа лабораториатә комплексқәа ҩба. Ушьҭа класск аҟынтәи даҽа класск ахь еиҭаугар алшоит. Афизика амаҭәар 10-тәи ашкол аҿы мчыбжьык ахь ҩынтә иахысуеит, иалагоит абыжьбатәи класс инаркны. Убри ҳара иҳагын. Ҳаргьы ҳамақәаз рацәан, аха урҭ иаҳа нас антәитәи Советски Союз ахаан иоурыжьыз, иаҳа имариоу, иаҳа нас рхы иадырхәар рылшоит, аха уи аамҭа цахьеит. Иахьатәи аамҭа ишақәнаго ҳацныҟәара азыҳәан, иара ишақәнаго, иаҳа иҿыцу, иаҳа еиқәыршәаны ҽакала еибыҭоу амаҭәарқәа рыла иҳауеит, иаҳгәаԥхоит. Амобилтә лабораториатә комплекс иалнаршоит афизикеи абиологиеи рмаҭәарқәа рҟны еиуеиԥшым аекспериментқәа рымҩаԥгара. Акомплекс иацуп асаркьа иалху алабораториатә цәца, аӡы зҭуршо аԥаҭлыка, атермометр, абласаркьақәа уҳәа. Ари аҩыза ацхыраара Москва ахаҭарнакра уажәраанӡагьы ҟанаҵахьан. Аԥсны ашколқәа рыбжьара ас зеиԥшу лабораториатә комплексқәа реиԥш акомпиутертә классқәа атехникақәа рыла еиқәдыршәахьеит. Арҭ абоксқәа рыла ахәыҷқәа аҵара рҵар рылшоит, аамҭа шцо еиԥш, аҿар уажәы иаҳа бзиа ишырбо атехнологиақәа рхы иархәаны, ара иҟоуп аноутбукқәа, насгьы алабораториа иахәҭоу, иацнеиуа амаҭәарқәа зегьы. Сара сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ари аҩыза ахҭыс даараӡа иргәаԥхоит ҳәа. Абри зегьы рбахьеит, сара сгәы иаанагоит, ателефонқәа рҿы, мамзаргьы ус, интернет ала уажәы рхы иадырхәарц рылшоит ашкол аҿы. Аҟәа ақалақь Ахадареи Москва ахаҭарнакреи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ари аҩыза ацхыраара аԥхьаҟагьы иацҵахоит егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Нал Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.